A continuación haremos la auscultación de la paciente Sonia Prado Valera con 54 años. Bueno, ¿qué es la auscultación? Es escuchar los ruidos en condiciones normales o anormales que presenta el paciente, que principalmente se auscultan en la caja torácica anterior y posterior, donde encontraremos y escucharemos la intensidad, la duración, el timbre, el tono, la frecuencia y el ritmo. A continuación nos pondremos el estetoscopio y empezaremos con la parte posterior a auscultar. Bueno, aquí vamos en los primeros puntos, luego nos vamos para el otro lado, vamos bajando en los dos puntos. Bueno, hasta el momento no escuchamos ni alguna sibilancia, ni algún ronquido, ningún ronco, crepitación que presenta la paciente. Bueno, ahora nos vamos en la parte de adelante, a ver. Bueno, como hemos escuchado, en la paciente no hemos encontrado ni alguna sibilancia, ningún estertor, ni un ronco estriador. Bueno, como sabemos, las sibilancias son ruidos chillones producidos por vías respiratorias estrechas. Los estertores son pequeños ruidos chasquientos, burbujeantes o estrepitadores en los pulmones. Los roncos son ruidos que permanecen con ronquidos y el estridor es un ruido similar o a la sibilancia que se escucha cuando una persona respira, inhala y exhala. En la paciente no hemos encontrado ninguno de esos ruidos, la paciente se encuentra muy bien.